Lasi angutpi alam abang ke lalo, kedamtang September chiklo tarik 4 la seat 10, mane 10 seat open for all pu alamdon aputhak nelitum APHLC asong pen sitame chedondunde pu pini nelitum ningduk chopaklang. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan sitame nelitum lason ningduk alam abang chepaklanglo. Lapen Assam State aphan sitame, lapen Central atum aphan sitame, laso alamdon abang ke chokche, ladak ke itum Karbi Anglong Autonomous Council abang ke Sixth Schedule area pu chinidet pen aphi sitame ilitum aphan pini lason asai abang alangtum dengpondetlo. Lasi hala risim kangtang ke-or atum ningkan ko-an pen ne chitiming phat kachopachek lapen alangtum laso monsam mate laso monsam alamdon vanpo Karbi Anglong, laso alamdon abang latum mesen vanpo pusi Karbi Anglong arat angkangpi atum sitame aning karonglo, sitame alangtum laso alamdon abang kachetongdunde abang ke nelitum ta ningduk tik anlo. Lapusi ilitum Karbi Anglong la Sixth Schedule area chinidet pen aphi sitame alanglitum laso aron kachetongdun abang ke chokchepik anlo. Lasi democratically nelitum pini laso abang kachesongponlo. Lapen kachesong pini nelitum Doramla constituency ahoi pen sitame nelitum la kapangchengponlo. Lasi nelitum laso 10 seat for all abang ke nelitum chedonde lapen nelitum chesongverji, laso alangtum pi apotlo ma chirijen jetik abang ke nelitum chesongdunverji pusi nelitum chiningrilo alangtum ta la-anchot. Pini karta silang lang. Area. কিন্তু এই একৰ্ডত যিটো 2.3ত লিখা হৈছে যে 10 seats open for all বুলি লিখাটো কনষ্টিটিউশ্যন এগেইনষ্টত গৈছে আৰু 10 seat open for all কৰাৰ লগে লগে ছিক্স শ্বিডিউলখন পূৰা ভাঙি দিয়া হৈছে। সেইকাৰণে আমি ছিক্স শ্বিডিউল ভাঙাটো আমাৰ কাৰণে কোনোপধ্যে গ্ৰহণযোগ্য নহয়। সেইবাবে আমি আজি সমদল উলিয়াইছোঁ আৰু আমি ইয়াৰ তো, আজি এই piece accord agreement কৰা সকলক আমি ইয়াৰ পৰা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছোঁ যে সময় থাকোঁতে এই ক্লজ 2.3টো আপোনালোকে উইথড্ৰ কৰি ল'ব কাৰণে আমি আমাৰ ইয়াৰ তৰফৰ পৰা অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু যদিহে সময় থাকোঁতে যদি এই একৰ্ড 2.3খন যদি উইথড্ৰ কৰি নলয়, তেন্তে আগন্তুক দিনত আমি ইয়াতকৈ আৰু আমি আকৌ আন্দোলন কৰিবৰ কাৰণে আমি সাজু হ'ম। আৰু যদিহে এই আন্দোলনত যদি কোনো কিবা যদি হেৰি হৈ যায়, তেনেহ'লে সেই দায়ী আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু পিচ একৰ্ড যিকেইটা এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছে, তেওঁলোকে দায়ীটো ল'ব লাগিব। এইটোৱে কৈছোঁ। Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! 2.3 clause down, down! Down, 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 down! 2.3 clause down, down! Down, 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 down! Sixth Schedule long live! Long live, long live! No autonomous state! No! No autonomous state! No!